Bonerianonan tur sin miedu. Ban tuma loke ku ta di nos bek. Bless! Wak kon mi pueblo ta kai den trampa nos ta keda kai. Despues di dies dies dies, Bonerianonan a pèrdè tur nan derecho pa goberná nan mes. Gradualmente ta remplasá tur e hefenan lokal di departamento, tantu gubernamental komo no gubernamental, pa otronan. Pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní ta duna nos e posibilidat di haña e derecho ei bèk. Pone Boneiru bèk riba e lista lo fòrsa gobièrnu hulandes pa reportá tur aña na Nashonnan Uní tokante e desaroyo di e hende lokal boneriano konforme leinan internashonal, artíkulo 73 di Nashonnan Uní i derechonan humano. E programa aki, Nos Bèrdat, lo splika e proseso di pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní pasobra e pueblo di Boneiru meresé lo mehor. Wak kon mi pueblo ta kai den trampa nos ta keda kai sa kita e lifestyle sali ku na bando take what's mine. No ta nos, bosnan tin e kaya trubel. Ta keda oprimi lei i nan no ta supel. Nos tin ku biba bou e nivel pa bosnan biba super. Bon tardi bon tardi tur ku ta klabá, tur ku ta sigui nos, tur ku ta sintonisá nos awe tardi e programa Nos Bèrdat, e programa ku ta splika kon nos ta mira, kon ami ta mira e bèrdat di nos komunidat i di un forma simpel pero kla ta pone riba mesa pa nos tur por wak e di diferente ángulo i sigui opiná riba dje. Danki di ta sigui nos awe tambe. Djaluna atardi, unda ku bo ke ta, si bo ta riba kualke un di nos islanan ruman, Kòrsou, Aruba, Sint Maarten, pero bo por ta skucha nos tambe sigui nos via Saba, Statia i naturalmente bo por ta sigui nos for di Hulanda. Danki di ta sigui nos. Si bo ta na Boneiru, bo ta den fila òf bo a yega kas, bo ta kanti awa, Ta wak aki ratu djis ora solo ta baha of bo ta na kas, pariba of pabou di kas, dependien depende di unda e bientu ta bini naturalmente, of bo ta den kamber, asta den baño pero ku bo radio basta ku bo ta klabá na e programa. Un saludo naturalmente na tur esnan ku ta sigui nos fielmente. Danki un bia mas pa nos programa. Meskos ku e otro fechanan, e otro programanan, mi tin un variashon di pensamentu i artíkulonan pa awe tambe. I nos ta ranka sali rápidamente ku e promé pensamentu. E ta un pensamentu ku ta mishi ku un buki ku a sali resien na Hulanda. E bo por bisa e ta un un krusada entre un pensamentu i un artíkulo. E ta karga e título E shete markanan di verifikashon. E shete markanan di verifikashon. Den su buki ku resien el a publiká na Hulanda, Bou di e título De Zeven Vinkjes, E Shete Markanan di Verifikashon, Joris Luyendijk ta mustra di un forma vulnerabel. i honesto tur e privilegionan ku e hòmbernan manera e, e hòmbernan meskos kuné tin na Hulanda. E ta papia di shete markanan di verifikashon. Anto e shete markanan di verifikashon aki ta lo siguiente. Bo mester ta naturalmente unu hòmber, dos blanku, tres heteroseksual, kuater ku diploma di vwo, sinku ku diploma di universidat, seis por lo ménos un mayor nasé na Hulanda i shete por lo ménos un mayor altamente eduká. E lista akí no ta un lista ku ken ku ta por ta riba. Bo mes tambe por imaginá esei. Ta solamente 3% di hulandesnan ta kumpli ku e shete markanan di verifikashon. Pero tòg ta nan tin gran parti di kontròl den nan man. Ta nan ta slep pasa den bida sin ningun problema i sin bista pa esnan ménos privilegiá. Ta nan ta e gran mayoria di e polítikonan ku nos ta mira den Tweede i Eerste Kamer na Hulanda. Pa e motibu aki tambe tin hende ku ta bisa ku ta esaki ta e spiritu, e alma di Hulanda. Ta ora nos realisá i komprondé esaki, nos lo por komprondé ta dikon gran mayoria di e polítiko, gobernante hulandes no tin bista at all pa nos problemanan, no tin bista at all pa nos. Pa e hulandes, esta e 3% o esnan den Eerste i Tweede Kamer, E hulandes ku e shete markanan di verifikashon aki, e mayoria di nos no ta eksistí at all, pasobra nos ta un simpel dekorashon di un paisahe eksótiko. Un simpel dekorashon di un paisahe eksótiko ku bo ta bai de bes en kuando riba un biahe di trabou pa bo bai sera konosí, pa bo wak, pa bo eksperensiá e dushi paisahe eksótiko. E shete markanan di verifikashon ta un buki ku bo mes por buska i naturalmente e título ta na ingles, pero e ta referí na e shete markanan di verifikashon, dus den e kaso aki de zeven vinkjes. De zeven vinkjes, e shete markanan di verifikashon. Anto e riba por lesa di esaki. Mi a haña notifikashon di nos direktor ku James ta huntu ku nos. James ta na liña. James ta den programa. Laga nos bai direct pa señor Finis. James bon tardi. Bon tardi Sete, bon tardi Feliciano, tambe radio oyentenan. James bo microfoon tin un tin un zonido extra. Um, Awor e no kisas tin mas. Ai, no tin mas. E ta ok awor? Si. Ok. Bon. Ratu Sí, no ta ratu basta ta leu bin por bai. ca- Segun mi ta depende kon e e kon e ta move na bo serka bo. Bon, mi ta hasi mi best, anto spera ku e ta drenta. E ta drentando bon awor? E ta ratu ratu e ta meskos ku na kuminsamentu ku e tin un manera un ruis den dje atras ei. Por ta por ta por ta puntra Feliciano ke por si e sin video por ta e ta mas e ta mas fuerte ami no sa ta puntra mi ta puntra no. No, director ta indica cu esaki ta sinta na e microfono. Bon, awel bon, mi ta. Awor aki no tin sonido extra, awor aki e ta bon. Awel bon, ok. Sí, Ok, danki sí. pa oportunidat i mi ta spera ku si mi hay un chèns mi por yuda ku ya ku e parti konsientisashon di mes esei ta riba un liña ta bayendo ei. Sí. Nos ta purba join i duna algun koperá ku e informashon, esei ta bon. Bon. Kon ta ku e desaroyonan? Bon, nos ta, naturalmente nos ta, awor aki nos ta na Mexico y nos ta sigui ke e lucha ta sigui, e lucha ta simplemente di sigui concientisa, informa y sigui saca e berdad di nos, nos berdad ta na conocimento di otro organisacionnan, paisnan, lidernan y esey ta e manera cu nos lo por yega haya un posibilidad pa cambia e locual nos ta den aki na Boneiru ei, pasobra ta via comunidad internacional e tin bay sosode y nos ta mira cu e ta dunando hopi resultado pasobra Hulanda a bira super activo riba tereno internacional pa busca modo di papia over di sèn, el a cuminsa permiti sèn na henter mundo awoki pa yuda nos, pa simplemente e idea tabata pa silencia e preguntanan ku kuminsá basha riba dje di tur parti di mundu awor aki riba situashon di nos i tambe otro islanan. Ke meni e ta dunando resultado, no ta anke tabata un esfuerso i un sakrifisio grandi pa nos, pero e ta Hulanda ta haña awor aki a tin ku atendé ku nos i e tin ku kuminsá hasi movishonnan, esei nos a mira e ta hasiendo ku e manera tin kustumbrá di hasié, kuminsá wak ku kuminsá kumpra hende atrobe, kumpra paisnan, pero e bo kumpra henter mundu esei e no por hasi. Esei Mi ta contento cu cu locual nos ta haci ta bayendo den bon direccion y nos ta sigui riba mesun ruta y pronto nos ta caminda bek pa Boneiru pa fin di aña. Esey mi kier cuminsa anuncia. Ok, bon. Ok. Nos ta sigui ora ei cu e parti di e e pensamentonan, James. Sí. Bia pasá mi tabatin un pensamentu ku ta, manera tin bia mi sa bisa, ta un pensamentu ku ta den desaroyo, ta nifiká ku e ta riba papel, pero miéntras e ta riba papel e ta formulando su mes. Anto, manera mi sa bisa hopi bia, pensamentunan ku ku sali for di mi pen ta úniko kos ku mi ta hasi ta ei mi ta presente, anto e pensamentu mes ta desaroyá su mes, e mes ta formulá su mes, e mes ta krea su mes, te ora e ta kompletu. Anto, bia pasá. Tabata tin un pensamentu ku tabata kresiendo, ku tabata formando su mes, ku mi a primintí di present'é e próksimo siman ku ta awe. Anto, pa e echo ku ainda tur e asuntunan direkshon di dia diesnuebe di desèmber ta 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 hopi bibu, Sumamente bibu riba nos islanan i tambe pa ku Surnam, e pensamentu aki no tin mag di keda fo. Anto e pensamentu aki e ta karga e titulo Sanashon. Sanashon ta ruman di reparashon. Sanashon ta ruman di reparashon. Siman pasá mi a trese e pensamentu reparashon dilanti, kaminda mi a papia di siglo di oro. Gouden Eeuw, anto kon a yega na e Siglo di Oro aki ku ta broma kuné asina tantu, anto i a bira tempu pa banda di un despensa ofisial naturalmente para ketu serio serio na e parti di reparashon. E pensamentu di awe ta karga e titulo Sanashon. Importante ta pa nos mes ta na timon. Nos mes ta determiná ken ta yuda nos den nos proseso sagrá di sanashon. Ku Hulanda mester yega na palabrashon tokante finansiamentu di restorashon despues di formulá programa di remediashon. Importante ta pa nos mes ta na timon. Nos mes ta determiná ken ta yuda nos den nos proseso sagrá di sanashon. Ken nos ke pa guia e proseso di sanashon ta bin despues ku nos a pensa riba e solushon ora kaba di determiná i analisá e impakto. Importante ta pa nos mes ta na timon. Nos mes ta determiná ken ta yuda nos den nos proseso sagrá di sanashon. Determiná i analisá e impakto, e impakto mental, sosial i riba salú. E impaktonan i nan resultado. Nos tin muchu hende ku mente slo por traha huntu ku otro, nos ta konfia otro, suku haltu, sanger ku muchu preshon, órganonan kanseroso. Importante ta pa nos mes ta na timon. Nos mes ta determiná ken ta yuda nos den nos proseso sagrá di sanashon. Kiko ta e impakto ku sklabitut tin riba nos? E impakto ku e negoshi di hende transatlántiko tin riba nos? Esun ku ta determiná, esta kiko ta e impakto, mester ta nos. E pensamentu ku ta karga e título Sanashon, ku manera mi a bisa den e simannan aki, e pensamentu aki mes ta skirbiendo su mes, formulando su mes a base di e moveshonnan ku tin na kaminda pa e fecha diesnuebe di desèmber. Sanashon. James bo t'ei? Sí t'ei, mi t'ei. E ta, sí mi t'ei. Ta e tópiko, e tópiko di dia e ta ta i tambe e ta birando un un tópiko misa karibense i mundial na e momento aki. Sí. Esei tabata Hulanda su intenshon, esei mi a splika lokual ku nos a bin ta hasi aki a a trese a pone kuminsá lus riba Hulanda su no su pasado pasobra Nos ta biba den mesun presente ku hopi di pais ta kere ku tabata pasado, kasi henter Karibe, kasi mundo kere ku nos tabata den un temporada postkolonial, si, nan ta papiando over di tur sort di asunto, pero e kolonia ta algo di pasado, p'esei nan ta ke pa nos a papia den nos isla over di lokual nos ta bin ta papia ultimo añanan seti, nan tabata rabia masha pisá ku mi laga pasado pasado, tur hende ta zundra nos na Bonaire zundra mi. Anto, pero dor ku nos a sigui persistí, awor Hulanda tin ku bai Splika i dun pone lus riba dje pa bisa no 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 nos ta pidi despensa, nos ta yuda nan, nos ta hasi esei ta e un bon e resultado. Pero nos ta sigui papia, nos ta sigui papia over di koki pasobra esaki awor ke la start i ta bai stop por lo pronto. Nan mes a buska nan a haña. Nan te so nan ta nan ta tin masha miedu di topi topi koki pasobra kòrda kòrda ta di no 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 ta nos ta nos ta nos antepasado nos no tin nada haber ku esei nos ta koe pasado nos ta den pasado. Awor aki nan tin bai splika tur hende ku no e kos un bai asina, nos ta yuda nan si, nos ta pidi despensa, nos ta hasi esaki esaya, pero no problema. Lokual ku ami a bin bek pensa tin, lokual ku a splika nos sanashon awor, ami a haña straño pasobra na e momento ki mi mi a kuminsa komunika ku e lidernan di den Karibe tambe reko, mi si boso kere ta pa nos e despensa ta? Kon bo ta pidi despensa na un pueblo ku no sa di nada, no sa di pasado? Nan ta bai komprendé bo. Nan ta komprendé despensa pa kiko Hulanda ta pidi. P'esei mi bisa nan, e despensa no ta pa nos, no ta pa nos di e islanan aki di Boneiru sigur, ta pa ta pa boso, ta Karibe ku hendenan pa bin pa bin pa bin den prensa bisa ku Hulanda a bezig pasobra e boneriano ku ami ku nos ta purba ta papia años nos papia nan ami nan a splika mi tur sorti kos tur sorti manera rabia ku mi masha pisa. E come bezi cu e loco pasobra cu e pasado no ta asina. Awo bo ta pidi despensa bon co cu un ta berdad? Ami sa, mi a cuminsa haci preguntanan. Preguntanan si cuminsa haci dianan cu binki. Pasobra eigenlijk ami bisa hasta hasta danki nos tin bai yama Hulanda. Esei mi a bisa nos tur bia, Hulanda yuda nos, ta danki nos tin yama tur bia. Danki Dios Hulanda tei, danki Dios Hulanda a yuda nos cu covid, danki Dios cu nan tei, nos ta muri hamber, danki Dios. Dicon ami pidi despensa? Ami kere ku e e e papel ku bo tin e ta bai yena ful ful mi tin sigur. Si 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 e lo sigui krese bo ke men James. E ta kre yen yen ta yena pasobra di luga e pone na kos riba tur e papelnan ku lo tin pasobra tur e tur e diskushonnan tur e kosnan ku lo tin ultimo añanan tur kos tin bòltu nèt di lan patras anto ken ta komprondé nada pasobra. Ta bruha na Hulanda ta bruha na mas tanto awor ke lugar a sigui bisa nan no ta bon so mi hasi semper mi a yuda na boso e kolo ta bon pero awor ke mi bisa pidi despensa pidi despensa pa kiko anto? Sí, bo sa James, bo sa kiko asta ta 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 kasi bo por bisa un kos di hari, bo sa un kos di hari apesar di kon tristu e situashon ta di berde. Bo sa ku asta ta eksistí un komishon, ainda ta eksistí un komishon ku ta dispuesto pa manda bisa ku no tin nodi di pidi despensa, no tin nodi di pidi diskulpa, ku ta haña ku ta di nos mester sali libremente di nos mester sali bisa ku no nos ta pordoná bo, abo no tin ku pidi nos despensa, nos ta pordoná bo. Bo sa? Asta esei tin den e komunidat di Boneiru. Bo sa? Anto e kos ei mi ta hañ'é Tristu, pero e ta un kos di hari. Sí. E ta un kos di hari. Nos senti ami ta kontento meskos ku bo, ku nos bos ku nos a bin, no tabata por nada e añanan ku nos a bin ta papia, ku ku por fin nan mes ta kuminsá duna boka. Pero e problema ta cu ya, e locual cu nan ke haci lo no tin niun efecto aki banda pasobra e hende no ta no ta comprende despensa di kico nan ta pidi nan. Pero e ta un bon señal pa nos cu locual nos ta bezig cu neki sigur riba tereno internacional. Pasobra internacional Hulanda tin cu aynan e asunto tin bai sosode. Local e dura un tempo mas pasobra tanten cu cu bo ta den un colonia of tanten cu bo ta anexa. Tanten nan ta disidi riba di bo, nada no a cambia. Bo ta pidi, no, nada no ta cambia, pasobra ta bo ta sigui dirigi locual cu bo ke, disidi ora cu bo ke, cambia ley ora cu bo ke, cambia gobierno ora bo ke, cambia dirigentenan ora bo ke, cambia hefenan di locual ora bo ke. Ta bo ta sigui haci, ke manera ta gewoon ta un, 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 un pelicula nobo nos ta drentando aki, e ta. Un banda ta bon pa nos, pasobra nos bos, nos lokual nos ta splika lo sigui haña kaminda pa kana, pero ta tristu ku nos hendenan ta keda wòrdu envolví den e asuntu aki. Anto nos senti hopi tristu. Nos mes hendenan tin bai keda wòrdu envolví kon manera bo bisa komishon ku ku tin un otro idea over di koke ku no tin nada di haber ku e pasado, inkreibel. Pero pa pa so ta un kombersashon nos tin bai sigui hasi sigur sigur Sidney, anto e e ta hopi al kaso awoki pasobra ta nan mes tin ku bai hasiendo propaganda over dje awoki den den medianan internashonal, ta nan mes tin bai sigui kontestá tur esten. Nos na Boneiru lo bai sigui haña informashon, òf nos mi ke hendenan di Boneiru lo sigui haña informashon hopi kontradiktorio, pasobra promé nan a tende Hulanda ta santu, ta yuda so nan a yuda, awor nan ta tende ke ta pidi despensa pakiko? Sí. Ya, pakiko? Nan lo tin bai splika pakiko, kiko nan a hasi? Sí, Nan sí, tin pidi despensa, sí. si yu hende no sa. Mi mama, mi ta duna, Sidney, no rabia, mi mama a duna, a duna un, mi mama tres aña pasá el a haña sa ku promé di yüli dos ocho seis tres tabata dia di abolishon. Un ehèmpel pa duna, mi a usa su nòmber pasobra mi a kila us'é pasobra ku e tabata, mi a sigui us'é pasobra e ta un manera pa splika kon bo ta papia over di un pidi e pueblo, e hendenan aki papia ku nan over di algu ku nan no tin niun noshon di dje. A Ta un tene, abuso, ta a abusa. tene leu, a tene leu, maske awendia ta bai papia ku tin metodo etcetera, pero a tene leu for di konsenshi di e pueblo, for di konsenshi di e komunidatnan. Sí, nos ta sigui. I awe ta un bon dia. Awe ta un bon dia tòg, sinku di desèmber. Ta un di dianan ku pa papia bo di asuntu aki tambe pasobra sinku di desèmber ta un dia ku tambe parti di e historia di ku awe, por ehèmpel awe na Boneiru mi no sa ku ta tin e e tradishon kultural ku ta mará na e despensa ku nan ta pidi pa yuda nan splika nan. Ke ta mara na ne, pasobra si na te fiesta, anto na ta pidi despensa un kos ku na te fiesta wi dje, tampoko nan ta bai komprendé tòg? Sí, sí, e ta, e ta, e ta bèrdat un kos hopi, hopi krom, pasobra miéntras ku na Hulanda, den e komunidat hulandes, hendenan di nos kolor i di nos desendensia asta ta kanta tambú na hulandes Tokante e tópiko Zwarte Piet. Tin un tambú sumamente interesante ku letra, kontenido sumamente interesante kantá na hulandes, toká den ritmo di tambú na Hulanda, miéntras ku nos aki e asuntu ta parse ke no ta niun tema ku ta interesante pa nos, aunke ku mi tin ku bisa ku mi a komprondé ku e aña aki pa un òf otro motibu mi no a mira òf tende, kisas ta mi no a paga tinu muchu bon, mi no a tende ainda dikon. Pero a traha e aña aki na yegada ku pitnan di diferente koló. Pitnan ku diferente koló den kara. Dus un mitar banda ta un koló, e otro mitar banda ta otro koló, òf e kara ta partí den tres pida ku tres pida kolor òf kuater pida ku kuater pida kolor pa kita un tiki, desviá un tiki For di e pit pretu pretu ku nos hendenan mes tabata pinta nan kara hasié pretu pa mantené e asina yamá tradishon, e asina yamá tradishon moderno, mi ta pega un bes su tras, mantenéle na bida den nos komunidat. Pues a bini un sierto, mi ta kere, mi ta komprondé ku a bini un sierto adaptashon na Boneiru tambe despues ku pa aña Boneiru tabata e isla ku tabata tin mas tantu pit pretu pretu den servisio. Ta komo si fuera ku tur ku tabata na Hulanda ku a pèrdè trabou, nan a haña un ticket. di propaganda, un ticket por nada pa nan por a bin Boneiru pa nan bin hasi payaso den jeep, kore riba kaya, pita. Ya, eigenlijk mi no sa kiko nan ta kore hasi, pero e loke ku nan ta kore hasi ei. James, tur esten ku bo ta bo t'ei, bo bo konta ku bo sonido? Mi oido, si, mi ta skuchabo loud and clear. No, Ok. ta, si, mi ta skuchabo loud and clear. No, e ta, e ta sierto, Sidney. Sigui, sigui nos tin sigui, nos no nos ta pèrdè kurashi ni speransa ni nos ta sigui, nos ta mirando tiki tiki ku e ta ku Nos ta mirando cu ta bin mas movicion y nos ta no so mas den e e e como sa e yudando cu informacion cu por ya trece un otro tipo di pensamentonan riba e tur e discusion riba e asunto aki. Pasobra prome mi bay bek seti pa bo sigui cu parti mi ke yuda comparti algo. Den, si nos por comprende henter e relacion di cultura, cu nos ta yama tradicion cu cultura, a por analis'é, e tin, e ta mará na e parti economico, e, e, e politica economico di Hulanda. Pasobra, si bo wak e figura di Zwarte Piet y Sinterklaas, si bo wak e, bo por, bo por, bo por hal'é bek den e, e, e contexto, a bisa modernisá. Ku e mesun ròlnan ku nan ta hunga, e mesun sistema i a wòrdu hinká den institushonnan, e sistema gubernamental di Hulanda imponé riba e isla aki. Tur hende kòrda bon e sistema nos ta biba den di gobièrnu no ta nos a kre'é, ta Hulanda poné. Ke mende esun ku a kolonisá bo, dominá bo, mata bo hende, hasi tur kos nan te a pone e sistema pa bo, pasobra el a pone un sistema pa bo progresá den dje, pa bo yuda bo. E pregunta, mi ta bai bisa, pasobra rabia ku mi ku ta bo kontra kiko, no, pa bo puntra bo mes. Pero banda di esei, si bo wak bon, ami a bisa e duro betari, e mesun sistema kere den San Nicolas ei, si, awor aki nos lidernan a pasa over e pueblo, nan ta nan ta splikando e hendenan, nos pueblo pa años, p'esei ami tin problema mi papia, nos a papia, nos a si, Hulanda yudando nos, San Nicolas. Hulanda nase di Hulanda manera San Nicolas. Yo meni Hulanda ku e tur bo senan, ku tur bo rikesanan ku bo tin, tur bo trabounan ku bo a traha, bo hendenan a traha den pasado, hasié riku ku tur lokual ku bo tin awe, anto abo mir'é komo San Nicolas. Ke meni anto esei bo lidernan, nos lidernan keda splika hendenan, Hulanda yuda bo, Hulanda yuda bo, i ku bo tin derecho, Ku bo tin ku yama danki. Sí, bo tin yama danki na nan pasobra ta nan yuda bo. Anto awe ke papia obi despensa ke mende e e koke ta bai den bon direkshon si. Nos ta bai haña sa e bèrdat. Nos hende no ta lo haña sa e bèrdat riba un término ku ta bini. Ok, esaki ta hiba mi e partinan ku bo ta trese dilanti, James, e ta hiba mi naturalmente na e siguiente pensamentu. Ku ta e enemigu ku nos no ta mira, nos no ta mir'é, anto no anto tin ku no ke mes pa bo mir'é komo kontrinkante, te pa bo mir'é komo enemigu. Den nos propio komunidat tin ku e pensamentu ei. E pensamentu manera m'a bisa, e enemigu ku nos no ta mira. E ta un cruzada entre un pensamento y un articulo. Poder administrativo ta un termino cu Nacionnan Uní ta usa pa referi na un nacion poderoso cu tin colonia y ta goberna riba e colonianan aki fo'i djaleu. Mescos cu nos tur ta hibando un lucha ainda kontra e enemigu Covid ku nos no ta mira, meskos tin hopi hende ku pa hopi aña ta hibando un lucha kontra un poder administrativo ku kada bia ta kambia di kolor i aparensia i ku ta yen di astusia, triki i maña. ku e ta usa komo armanan potente ku nos no ta mira i ku nos no ta realisá ku nan tur ta kontra nos identidat i kontra nos derechonan komo ser humano. E poder atministrativo a i ta usa historia pa mustra nos echonan ku e ke pa nos mira i komprondé, pa mustra nos ku nos no ta nada, ku nos no tin nada i ku nos no por nada tampoko. El a relatá nos historia for di su perspektiva i formulá esaki den su idioma mustrando nos ku nos tabata hendenan inútil riba e islanan inútil i ku ta danki na dje ku nos a bisti paña i haña sivilisashon. E no ta bisa nos nunka ku ta danki na abusu kontra entre otro nos hendenan inútil, riba nos islanan inútil ku el a atkerí rikesanan i un prosperidat ku di niun otro forma e lo a atkerí. Bo tabata sa ku dor di poseé, dor di aneksá Boneiru kontra boluntat di e pueblo, nos poder atministrativo a gana un zona ekonómiko eksklusivo di 370 kilometer di Laman Karibe for di kosta di Boneiru p'e eksplotá? E poder atministrativo a i ta usa religion te ainda pa siña nos mantené fe i karga speransa ku Reino di shelu lo bini na tera i e ora ei nos tur lo ta felis den un bida eterno. Nos tur lo bira inmortal. Asta den Beibel e poder atministrativo ta mustra nos ku nos mester ta sumiso i obediente na nos patron. Anto miéntras devotamente i pasivamente nos ta warda riba e milagernan fo'i shelu i e bida felis despues di nos morto, Agentenan di e poder atministrativo aktivamente ta atministrá e tera kaminda nos ta biba i nos bida aktual na nan kumbinensia. Tur esaki den nos mente segun boluntat di Kreador ku den imágen, esta e Kreador, den imágen tambe ta parse nan muchu mas ku e ta parse nos. Wak e imágen di nos santunan ku nos ta mira den nos misanan, entre otro katóliko. Nan ta parse abo òf ami? E poder atministrativo a i ta usa enseñansa pa mustra nos kuantu kos e por, kuantu kos e sa i kiko tur nos mester hasi pa nos purba bira meskos kuné, apesar ku esei hamas lo nos logra. E ta persistí den usa su idioma. komo e úniko vehíkulo via kua nos por atkerí konosementu i via kua e porta pa sabiduria lo habri pa nos. Den su enseñansa, e ta usa solamente su héroenan komo ehèmpel anto su tópikonan komo esnan di importansia pa nos no brua i desviá di e úniko ruta pa maestria. Kuantu di nos no konosé wela, tawela, mama, tata, tio, tanta, ruman, primu, subrina i asta yu? ku a desviá i bira dropout, kermen nan mester a bandoná skol sin kaba i sin por haña un diploma. Meskos ku nos tur ta hibando un lucha awe kontra un enemigu ku nos no ta mira, meskos tin hopi hende ku pa hopi aña ta bibando un lucha kontra e poder administrativo yen di astusia, triki i maña. E doló berdadero no ta sinta den e astusia, triki i maña ku e poder administrativo ta usa komo armanan potente i invisibel. E doló berdadero ta sinta den e echo ku hopi di nos hendenan ta kere siegamente den bondat di e poder administrativo i di su agentenan. Tristu ta ku hopi di nos durante tempu ya a haña un bon labá di serebro ku ta bondat so nos por mira di e poder administrativo i su agentenan. Nos no ta mir'é komo kontrinkante, nos no ta mir'é komo enemigu. E poder administrativo ta trata nos komo siudadano di di tres rango, anto tòg nos ta ador'é p'esei, pasobra segun nos, nos ta meresé esei. E ta mantené nos pober i trata nos komo limosnero, anto tòg nos ta alab'é p'esei, pasobra segun nos ta e ta tene nos na bida. E ta trapa ora e ta haña ta bon riba nos derechonan humano, anto tòg nos ta vener'é p'esei, pasobra segun nos ta e ta nos patron. E poder administrativo ta cuida nos mescos cu ta un mama calacuna e ta, anto tog nos ta stim'é y sigui referi na dje como nos mama. Tin di nos cu hasta a comberti den agentenan secreto pa e poder administrativo y cu ta mira como nan deber civico, Uhum, pa defendé e poder administrativo, maske ku esei ta nifiká ku nan mester bende nan mes patria òf asta likidá nan mes ruman. E enemigu ku nos no ta mira. Òf kisas mi tin ku bisa e enemigu ku nos no ke mira. I asina mes. Sí. Wow. E enemigu ku nos no ke mira. Mira. Interesante, ta hiba mi bek un bes na e komishon, James, ku mi mester hari di tristesa. Hari di tristesa di un komishon di hendenan lokal kla pará pa indiká ku no tin mester di pidi niun despensa pasobra nos ta dispuesto na pordoná. Un tin mester di pidi despensa pasobra nos ta kere sigur Den e sanashon ora ku nos pordoná. Interesante. Anto e ta laga mi puntra tambe, e komishon ei ta di unda e tarea a bini pa lanta e komishon ei den e komunidat boneriano? For di unda e idea a bini pa aserká sierto hendenan, sierto personanan pa lanta e komishon ei, anto pa a yega na e desishon ei ku komunidat boneriano ta haña ku no tin mester. di pidi despensa, ku Estado Hulandes no tin mester di pidi diskulpa ni despensa, pero ku ta komunidat boneriano ta haña ku ta na su lugá pa pordoná. Pordoná. Sí, sí, no, a pensa hasta por ta na pa usa e sèn, e kuantu miyon ku tin pa, o sea kuantu hende bai riba n'e barko di e barko di turistanan ei no. Yena, yena tur e bonerianonan den dje pasa oceano bai bek otro banda bai Hulanda, bai Rotterdam. Ta posibel, so ta hopi boneriano tin tòg? Riba un barco di turista bai 3000 hende, right? Ami seti me me sigui den ma me hacié den un manera aki pa wak pasobra nos tin papia den varios manera wak con dia nos lo comprende otro so pasobra e ta e ta asina complica asina dificil a la vez tres por ta tres de barco nai cu tin cu cu a bin Boneiru den den dianan aki ta tin 3000 hende na carga Boneiano na sobra manera 10000 nai mas o menos nan no bisa 10000. Wen tres de barco nan mes suficiente. Yinka tur ben bay Hulanda, nos tur nos tur a bay Hulanda hacia un evento mundial no, pasobra si atencion nan ke mundial of nan kere nos tur a mesun mi sa kico cu nan, mi ke usa palabranan masha raro pero mesun mi sa kico cu nan, yinka nos tur bay cune Hulanda anto hacia un evento mundial graba cada minuut di e viahe ey pasobra nos tur a yega ba bay nos tur a manera nos tur. Ba bai Den Haag, na dilanti Palacio di Gobernacion cu Rey, a nos tur bai yama danki, un danki den cor, danki! Sí. Pasobra e despensa, e comision, bo bo duna e comision e dc ni, ente e por ta e comision, so asina nan kere nos tin pensa, asina nos tin comprende locual cu nan cu nan a proba atende cu nos. Mi sa, como a duna un idea bo ta riba, so Sí. ora papia e comision, e comision traha riba e idea no. Simpel, pasobra dosha miyon na na primintí, na primintí na henter mundo, no na na Boneiana kere pa nan, la na hopi guai, bisa dosha miyon, la primintí Suriname esun kos, primintí tur e primintí ta esei ta parti entre nan, enton laga nan tur e lidernan kore kabei gai, baha na rodia pa sèn ku nan nunka nan lo mira, nunka nan lo mira nada esei, just lubida, pasobra kòrda ku nan a primintí tresha miyon, mi ke yuda tur hende nan a primintí tresha miyon pa pobresa. Nan a primintí tresha miyon a pobresa na 2001, 2002. P'esei awe no kaminda nos ta aki pasobra nan a primintí e lider boneianonan inosente tresha miyon. Nan di, Pan lomai Antias kibra Antias ban buska e tresha miyon na Hulanda. Ta p'esei no kaminda ta awe. Kualke dia nos a bolbe rekordá hende nan ku splika nan mas miyon pero tardi mi a splika kòrt. Awor ki el a bira doshe miyon. Kai sigur she miyon, mi sa kiko nan hasi ku she miyon, pasobra ta mes sèn, so nan ta duna un sèn. Na primer treshe miyon pa otro un storia aki. Ke mende ban yama danki ke sèn pasobra un un ku charter un de un de barki turistanan ei mende kosta mas ku ku dies miyon mi kere. Ke mende tres barko 30 miyon. Bo bai Hulanda a dura un dos siman por ta ke barki. Ke mende ta un idea no. Mm, Ke sí. pensa usted? Bon, e Vai yama por, danki. e, e por ta interesante, no? Na tin rason, vai yama danki. Anto ahorita cuenta caba, no? Ahorita cuenta Sí, caba. ya, Una co- vez e sí, poblacion no, bai bai yama danki, anto ahorita claro, no acaba. mester disculpa mas, Nos, pasobra e pueblo no, nos mes a si- a sí, anto nos dicidi. tur sigui dilanti, contento, feliz cu otro, anto nan sigui haci nan cona, anto yo no tin worry mas cu nada. Sí. Sí, sí, sí. Pero sorry mi a papia asina na tarde, pero e koki ta duna nos hopi posibilidad pa nos sigui deal cu e koki den temponan cu bingi pasobra awoki tur cu tabata scondi tin cu duna nan cara pasobra ta cos hopi serio la bira, hopi serio la bira, nan tin duna nan cara, anto nos te wak kico nan ta splica, kico nan ta bisa. Kon nan ta splika hendenan boneiano e asuntu aki? Sa mi ngana mi ta kurioso pa mira si nan ta mira kon ku nan ta splika nan. No na Boneiru so pasobra ta isla antiyano tambe ta pasa mesun proseso pero Boneiru ta un di esunnan mas mas komo bisa mas fuerte anto mas fuerte den e parti ku a bisa ku asta krea un komishon ku den nivel ei. Te meni. Ban mira no. Ta un esunnan mas fuerte den e islanan Antiano. P'esei nan a skohe Boneiru mi tambe kere pa nan hasi lokual ku nan hasi ku Boneiru. Nan bai hasié na otro isla promé. Nan a bin Boneiru pasobra mi ke sa na Boneiru pasobra kon nan ke bai sali na kla si den tempu nan ka bingi. Boneiru a tin e isla ku a tin mas katibu di rei. Segun mi. Mi sa bon bon pasobra nos e kon aki no sa nan. Ta kon nos a aki ai nos a karga algu pasobra nos historia ta masha leu skondí pa yu hende no sa. Pero katibu di rei mi kier sa ora ku nan a bisa nan ku bo no ta katibu mas, nan nan e ora ei pero pero bo keda traha pa e mesun shon. Anto e ora ei si bo traha keda traha mesun shon, mesun trabou bo keda hasi, nan ta duna nan anto e ora ei mi kere ku e ku e keda mas fuerte den e sistema sosial mental. Anto p'esei mi kere nan a skohe Boneiru a bin hasié na Boneiru pasobra nan sa esei einan e e e grupo mas grandi di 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 hendenan ku no tin e e e idea òf di di e pasado di derecho asuntunan asina ei tabata situá. Anto mi kere p'esei nan a logra asina fásil ku Boneiru. Bon, Anto anto awor tin ku un nan bayendo. anto anto tin un komishon tambe traha pa indiká kiko eigenlik e pueblo mester pensa òf kiko e pueblo mester haña, kon e pueblo mester reakshoná. Supuestamente e pueblo, no? Supuestamente e Pueblo, pueblo pueblo. mester reakshoná. Pero no ta pa Boneiru so. Tin minister tambe ku ya ta enkargá ku e tin ku dirigí su mes, ku e tin ku bai Sürnam. Anto tin ku ta bai Aruba, tin ku ta bai Kòrsou, tin ku ta bini e islanan, pues ta bin Boneiru, ta bai Saba, ta bai Statia, etcetera. Ta bai tur kaminda pa e parti di e e diskulpa ei ofisial ku ta bai bini despues ku na diferente okashon nos Minister President a indiká ku no tin niun motibu pa bai pidi niun diskulpa ni despensa ni nada pasobra mitar parti di Hulanda no ta kere ku mester bai pidi niun despensa. Anto e komo e Minister President di mes no ta sinti tampoko ke tin ku hasié. Pero pa un òf otro motibu a bini un fecha. Anto e fecha ta masha importante mes. Anto e ora ei, pa e fecha ei, tur kos tin ku sosodé. Anto bo ta haña hendenan apropiá pa bai na e islanan. Ta un di e, kasi bo por bisa un di e promé momentunan ku bo tin un minister di nos kolor, di kolor lokal, di por ehèmpel e komunidat di Boneiru tambe, anto e probablemente ta di desendensia Sürnam, anto e ta esun ku lo bai Sürnam den kuadro di e asuntu di pidi diskulpa. Ta nifiká ku e hendenan na Sürnam ta bai haña un hende di práktikamente nan propio desendensia ku ta bin pidi diskulpa. Anto asta einan, anto ta p'esei e pensamentu enemigu ku nos no ke mira ta papia di kambia di koló, usa triki, usa traba den tur e prosesonan aki, pasobra ta un hòmber di propio desendensia, Den e kaso aki probablemente di Surnam mes ta bai pa na nomber di estado bai pidi disculpa na hendenan di e desendencia mescos cune. Bo ta comprende? Anto eri logicamente e hendenan ta mas receptivo pa, bo sa, paski lo mi bai zundra e hende ku ta di e mesun desendensia meskos ku mi, aunke ku kisas den mente e persona ei no ta pensa etòl manera un Sürnam. E ta keda un un challenge, pero e ta mustrando si ku nan ta dunando nan kara. Ku nan a skonde, pasobra nan a skonde e bèrdat aki, se tin niun hende serio, niun hende den niun paisnan ku awor ki notisia a a koriendo di pidi despensa, nan tene nunka ni di Boneiru, ni di nada di asuntunan aki, nada nan no ta sa. Awor di gòlpi nan e notisia ku Hulanda, pasobra tur Hulanda a. No usa palabra gaña, gaña bo por usa gaña no, eso Sí, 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 no sí, palabra sí, mes, sí. bo por usa palabra gaña. Sí, ta, Anyway, mi sa con sí, no ta palabra nos, malo nos ta. parlamentonan ta bisa, bo no mester usa e palabra ei, bo tin ku bisa no papia bèrdat. Pero eigenlijk Awel ta un, bon. ta un eufemismo esei ta pa e mesun kos. Bon, awel nan no konta e bèrdat, òf nan, nan no bisa e bèrdat, e bèrdat ku nan konta nan ku nos islanan tabata igual ku Hulanda, nos tabata igual ku nan. Awor esei nan no ta komprondé ora nos kuminsá papia ku nan, pasobra nan no sa ku nos a eksistí na promé, pero Hulanda semper a bisa nan ku nos tur ta un reino, nos tur ta igual, nos tur ta mesun kos, nos tur tin mesun derechonan, nos tin tur kos meskos. Nan no por a komprondé koki, lokual par di luna pasá nos a kuminsá papia over di koki den tur e paisnan aki. Anto awor ki e tin bai pidi despensa ku la gaña nan lo ta, ami sa, pasobra nos hende, nos hende no ta bai komprendé kiko. Nos ta pidi despensa la gaña nan, nan ta pidi pordon na hendenan ku la gaña na nan nòmber. Esei esei ta e despensa nan ta pidi. Pero a bin ta gañando òf no bisando e bèrdat, nan ta pidi despensa ku no bisa e bèrdat over di e hendenan, e islanan ku la skonde ku e ta papiando algu ku no ta bèrdat tur e tempu. Ku nos tur tabata igual, ku nos tin tabata e mesun derechonan, ku nos tur tabata mesun bon ku nan, etcetera, etcetera, etcetera. James. Ta un otro, yes. Mi ta hañando señal di e horario y en berdad nos a yega, nos ta den cora. Mi ta laga na abo pa bo cera e programa. E ta bay ta interesante pa mira con Sint Maarten lo bay reacciona riba inter e asunto aki. Pues e novela e lo continua, pero nos tin cu nos tin cu cera e programa pawe. Anto otro siman ta un otro un siguiente ocasion. Sí, sí, com e novela start, awor ta continua. Sí, danki Cindy pa sigui yuda informa y aki bo mira tur bo pensamentonan ta bin bek stret stret riba mesa, anto nan ta na prome lugar awor aki den e parti di despensa aki sigur nan ta na prome lugar, laatste un palabra cu bo a skibi. Ta bin bek den dje y tambe locual nos a bin ta luchando p'e pa derecho, derecho di e pueblo Boneiano, pasobra asunto aki ta asunto di derecho ta y nos ta mira cu poco a poco cu e berdad ta sali na cla y nos tin derecho riba locual nos ta luchando p'e y nos ta sigui lucha te dia nos logra esey. Anto nos no ta leu pasobra Hulanda a cuminsa duna boca cu la e tabata robes, nifica cu nos ta tin Rason nos derechonan. Pero e no ta bai sosode fácil pasobra nan ta bai kamuflé na momento ki ku sèn na lidernan. Pero nos no ta bai desmayá i nos ta sigui lucha pa nos logra esei pa pueblo boneiano. Danki pa e oportunidat i nos ta sigui yuda ku konsientisá i pa ku nos por logra pa Boneiru bai bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon. Esei ta nos meta final. Bon tardi. Huntá i guiá pa nos lidernan di turno, awe nos ta habri wowo haña nos den un serká ku nos no ke ta. Ku poko konosementu di propio pasado i sin niun idea unda ta bai, ta un kos so ta mantené nos na bida, kome i lembe. Kome i lembe. Nos ta kome nos mes ruman pa keda na bida, anto lembe e strañero kere ku ta e ta mantene nos na bida. Kome i lembe. Kome i lembe ta na moda awendia. Boneriano ta kritika boneriano. Famia ta lastra famia. Bisiña ta bringa bisiña. Anto ta elogia esun ku nan no sa ni ki patu a bruye. Mi ta bai mas leu ainda. Riba instrukshon, nos lidernan lokal ta dobla den tur skina i bògt, kome nos mes ruman, purba frustra e lucha ke ta hiba pa nos tur, djis pa komplasé algun strañero ku nos no sa mes ta kiko ta nan berdadero intenshon. Esei no ke men ku amor a.